رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. آمين يا رب العالمين. Sè sami-sami bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'dhimi sadhâjâ para habaib, para alim, para ulama, para ustad, utamaèpon èngghi ka'dinto Ustad Izal otabâ Ustad Icang, Habib Syahab Al-Haddar, bân sadhâjâ kru Jalsatul Isnin sè malar moghâ sadhâjâna napa sè èlakonè bân apolonga bhâdhân kaulâ dhâddhi bu-ambuna abâ' untuk ngaollè perhatian dhâri Ghustè Rasulullah, ngaollè kecintaan dhâri Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asabâb ponapa? Asabâb napa sè èlakonè sareng bhâdhân kaulâ nèka ta' bhâkal dhâddhi hal sè parcoma. Sadhâjâ sè èlakonè sareng bhâdhân kaulâ bhâkal èlaporraghi sareng Allah dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka, bhâdhân kaulâ ngarep è dhâlem majlis sè bhâdhân kaulâ nyebbhut asmana Ghustè Rasulullah dhâddhi sambhunganna abâ' untuk ngaollè kaberkadhân bân rahmat kalabân lèbât Ghustè Rasulullah. Èngghi. Karna sabâb Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon adhâbu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ko' ta' ngotos bâ'na Muhammad kajhâbhâna sè aropa'aghi rahmat untuk sadhâjâ alam. Maka nèka dhâbuna ulama bânnè andi' artè è dhâlem kehadiran Ghustè Rasulullah otabâ è dhâlem dhâhirra Ghustè Rasulullah, è dhâlem jasadda Ghustè Rasulullah. Bhunten. Mon èartè'è nga' ghânèka berarti mangkèn sobung. Apa napa? Ghustè Rasulullah ampon sobung. Nah, mèlana sè èmaksod ka'dinto dhâbuna ulama èngghi ka'dinto sadhâjâ sè berhubungan kalabân Ghustè Rasulullah, maka ka'dinto aropa'aghi jhâlân rahmatta Allah. Jhâlân untuk bhâdhân kaulâ ngaollè kabellâsân dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka è sa'at mangkèn, insyaallah bhâdhân kaulâ apolong neng masjid, compo' sè palèng molja bân nyebbhut manossa sè palèng molja, insyaallah ka'dinto sadhâjâna dhâddhi kamolja'an untuk bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Ayyuhal hadirun, bhâdhân kaulâ nerrosaghiyâ è dhâlemmanna pembahasan masalah sirah. Èngghi, sampè' dâ' ka Ghustè Rasulullah è sa'at ka'dinto sèdhâna embana èngghi ka'dinto Abdul Muttalib. È sa'at beliau ka'dinto usia 8 taon. Lastarèna sèdhâna Abdul Muttalib, maka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka èaso kalabân majhâdhi'na èngghi ka'dinto Abu Thalib, sè ka'dinto aropa'aghi ammus syaqiq. Èngghi, majhâdhi' sè tarètan teppa' dhâri abana. Manabi sè laèn ka'dinto tarètan bâdâ sè èngghi saayah, namong saayah. Artèna rèng seppo binè'na ta' samè. Tapè manabi Abu Thalib ka'dinto syaqiq kalabân èngghi ka'dinto Sayyidina Abdillah. Dhâddhi syaqiq, artèna dhâri rèng towa lakè', rèng towa binè' sè samè. Ka'dinto Abu Thalib, ka'dinto arabât Ghustè Rasulullah bân luar biasa cintana Abu Thalib ka'dinto dâ' ka Ghustè Rasulullah, bahkan lebbi dhâri cintana dâ' ka potra-potrana. Ampon rèkes carèta, sampè' Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto è sa'at usia 12 taon, ka'dinto èbhâkta sareng Abu Thalib untuk mangkat dâ' ka Syam kaangghuy adhâghâng. Sabâgiyân ahli sejarah nyebbhuttaghi 13 taon. Dhâddhi, mangkat dâ' ka Syam. Berangkat Ghustè Rasulullah è sa'at ka'dinto ghi' omor 12 taon, asareng rombongan, asareng kafilah, orèng lambâ' nèka, orèng Arab lambâ' nèka manabi mangkat ka'dinto rombongan. Berangkat dhâri Mekkah dâ' ka Syam. Sampè' dâ' ka sèttong daerah sè nyamana Busra, nyamana Busra, maka bâdâ sèttong orèng pendeta Nasrani, nèka sè nyamana Buhairah. Ka'dinto ngolatè dâri jhâu ka'dinto nampa' tandhâ-tandhâ sè lakar èantos. Saèngghâna è sa'at ka'dinto, è sa'at ngolatè rombongan ka'dinto ajhâlân, è sa'at ajhâlân ka'dinto èpangghi sè nyamana rombongan ka'dinto ènaongè kalabân ondhem. Saèngghâna timbul tanda tanya, ma' bisa? Karna ka'dinto aropa'aghi sala sèttong tandhâ dâri nabbhi akhèr zaman. Saèngghâna napa? Buhairah è sa'at ka'dinto ngonjhâng rombonganna Abu Thalib ngonjhâng ka compo'na. Terro onènga. Èolok kabbhi. Rombongan ka'dinto è sa'at ka'dinto Ghustè Rasulullah ta' èbhâkta. Èdina. Sabâgiyân nyebbhuttaghi Ghustè Rasulullah nèka bâdâ neng è bâbâ'na ka'-bungka'an sè sampè' mangkèn bâdâ. Nyamana Sohabi. Lagi, pohon Sohabi. Sampè' mangkèn ka'dinto bâdâ. Sampè' mangkèn odi'. La, nèka ètanya'aghi, "Napa nèka rombonganna panjhennengngan?" "Èngghi, tadâ' polè, tadâ' sè laèn, sobung." "Enten, coba, bâdâ polè?" "Sobung." "Oh, bâdâ sèttong." Ka'dinto èdina. Ghi' kana', "Coba kaulâ terro onènga." Èpanggil, è sa'at èpanggil, maka nampa' dâri Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto tandhâ-tandhâ nubuwah. Tapè ghi' ètanya'aghi sareng Buhairah ka'dinto. Karna Buhairah ka'dinto sèttong orèng pendeta sè dia mempelajari tentang Injil bân kitab Taurat, èngghi, sè sabellunna ta' pernah kalowaran. Akhèrra, napa? Ètanya'aghi, "Napa," dâ' ka Abu Thalib, "napa hubunganna empèyan kalabân na'-kana' nèka?" Abu Thalib adhâbu, "Hadza waladi." Rèya tang ana'. Abu Thalib adhâbu, "Rèya tang ana'," karna cintana luar biasa Abu Thalib dâ' ka Ghustè Rasulullah. Napa dhâbuna Buhairah? "La. La yanbaghi laka an takuna abun li hadzal walad." Ta' sapantessa bâ'na untuk dhâddhi orèng towana ana' rèya. Maka è sa'at ka'dinto pas buru Abu Thalib adhâbu, "Ka'dinto ponakanna kaulâ." Ka'emma abana? Abana ampon sèdhâ. Bân èbhuna ampon sèdhâ. Maka è sa'at ka'dinto, karna èsebbhuttaghi ka'dinto tandhâ-tandhâna nabbhi akhèr zaman. Èngghi ka'dinto kalabân napa sè èsebbhuttaghi? Èngghi ka'dinto odi' dâlem kabâdâ'ân yatim. Maka è sa'at ka'dinto pas Buhairah, napa nyamana, adhâbu dâ' ka Abu Thalib, "Ella, bâ'na ghibâ molè. Karna mon rèya, mon na'-kana' rèya ètemmo bi' orèng-orèng Yahudi, maka sèngko' kobâtèr orèng-orèng Yahudi alako kajhubâ'ân otabâ nyalaka'aghi dâ' ka na'-kana' rèya." Maka langsung èbhâkta sareng Abu Thalib, èbhâkta palèman èngghi ka'dinto Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka nunju'aghi bahwa saongghuna orèng-orèng ahlul kitab, orèng-orèng Yahudi sareng Nasara nèka ampon kennal dâ' ka Ghustè Rasulullah sabellumma Ghustè Rasulullah èotos. Mereka kennal dâ' ka Ghustè Rasulullah, onèng dâ' ka sifatta Ghustè Rasulullah, kennal dâ' ka sadhâjâ sè hubunganna sareng Ghustè Rasulullah sabellumma Ghustè Rasulullah èotos. Bahkan, napa dhâbuna Allah neng è dâlemmanna Al-Qur'an? "Wa kanu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru." Mereka ka'dinto, ghi' sabellumma Ghustè Rasulullah ka'dinto èotos, nèka nyo'on partolongan, atawassul dâ' ka Allah kalabân Ghustè Rasulullah. Rasulullah ghi' ta' èotos. Rasulullah ghi' ta' èotos, mereka ampon tawassul dâ' ka Ghustè Rasulullah kalabân berkadda Nabbhi akhir zaman, "Ya Allah, pamennangngaghi bhâdhân kaulâ è dâlemmanna aperrang." Mereka èpamennang sareng Allah. Bahkan è dâlem ayat sè laèn Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto adhâbu, "Wa kana ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Bâdâna mereka ka'dinto kennal dâ' ka Ghustè Rasulullah, akadhiyâ mereka kennal dâ' ka na' potona, dâ' ka ana'na. Kennalla orèng Yahudi, kennalla orèng Nasara dâ' ka Ghustè Rasulullah, nèka akadhiyâ kennalla sèttong orèng ka ana'na. Mèlana Sayyidina Umar bin Khattab pernah atanya dâ' ka Abdullah bin Salam, "Ya Abdullah bin Salam, apa bhendher bahwa orèng Yahudi, orèng ahlul kitab, ka'dinto kennal dâ' ka Ghustè Rasulullah sabellumma èotos, akadhiyâ kennal dâ' ka pottrana?" Napa dhâbuna Abdullah bin Salam? "Èngghi, bahkan asyad, bahkan lebbi kennal, lebbi kennal dâ' ka Ghustè Rasulullah, lebbi daripada kennalla dâ' ka pottrana." Pottrana ghi' ta' èpangghi, napa ongghu-ongghu pottrana, napa bhunten. Tapè manabi Ghustè Rasulullah ampon pastè. Dhâddhi, èsebbhuttaghi. Karna napa èsebbhuttaghi? È dâlem kètab Taurat èsebbhuttaghi, è dâlem kètab Injil jhughân èsebbhuttaghi. Mon biyasa maos Diba, èsebbhuttaghi è dâlemmanna kètab Diba, Al-Haditsus Tsani, 'an Ka'bil Ahbar, qala, "Allamani abi Taurah illa sifran wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu as-sunduq, falamma mata abi fatahtuhu, fa idza fihi nabiyyun yakhruju akhiraz zaman, mauliduhu bi Makkah, wa hijratuhu bil Madinah, wa sultanuhu bisyam, yaqussu sya'rahu ala wasatih," ila akhir. Èngghi, dâri Ka'bul Ahbar, ngajhâri dâ' ka bhâdhân kaulâ ka'dinto kètab Taurat. Èngghi. Illa sifran wahida, kajhâbhâna sèttong bâgiyân sè ta' èajhâri sareng rèng seppona. È sa'at abana ka'dinto ampon sèdhâ èbukka', ternyata bâgiyân sè ta' èajhâri ka'dinto ajellassaghi tentang Ghustè Rasulullah. Èngghi, ajellassaghi. Mauliduhu bi Makkah, kalahiranna neng è Mekkah. Wa hijratuhu bil Madinah, hijrana dâ' ka, wa sultanuhu bisyam. Èngghi. Kakowasaanna sampè' dâ' ka, bahkan sampè' asoro, yâ, yaqussu sya'rahu ala wasatih. Sampè' urusan rambut asoro, yâ, èjellassaghi. Mèlana, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mèlana akadhiyâ sahabat Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi. Sahabat Salman nèka kan kennal dâ' ka Ghustè Rasulullah. Èngghi. Kan sabellumma, sahabat Salman nèka asalla dâri orèng Majusi. Dâri Persi, Persi Iran mangkèn. Iran ka'dinto Persi. Dhâddhi asalla Majusi. Makana èkoca' Salman Al-Farisi. Bânnè Paris, ghi. Bâdâ sè ngartè Paris, bhunten. Al-Farisi artèna Persi, dâri Persi. Nah, dhâddhi, è Persi ka'dinto tempatta orèng nyembâ apoy, otabâ èkennal Majusi. Dhâddhi, Salman Al-Farisi nèka lambâ' awalla ka'dinto nyembâ apoy. Sèttong sa'at, èsoro sareng abana untuk ajâgâ apoy. Mon pon malem, èsoro ajâgâ apoy. Ollè ta' matè. Ah, akhèrra, è sèttong sa'at nangalè'è rombongan pedagang Syam dâteng dâ' ka Persi, sè mereka aghâmana Nasoro. Nasoro. Lèbât nangalè'è solatta, nangalè'è ibadana. Maka takjub, heran. Ma' ta' padâ. Èngghi, ma' ta' padâ. Ma' ta' padâ bi' sè anu, bi' carana sè kita. Akhèrra iyâ bâs, cora'na nèka napa nyamana aghâmana lebbi bhâghus dâri aghâmana sèngko'. Dhâbuna Salman. Aghâmana lebbi bhâghus dâri aghâmana sèngko'. Akhèrra napa? Ngatorraghi ka abana. Napa dhâbuna abana? "Bâ'na ta' tao aghâmana kita sè lebbi bhâghus." Tettep maksa. Èngghi, maksa untuk dâteng, untuk ajhâr dâ' ka pedagang Syam. Akhèrra napa? Ècegghâ sareng abana sampè', napa ya? Kerangkèng, kunci. Napa mon anu? Èpasong, padâna èpasong, ya, gitu. Dhâddhi, anu, akhèrra apessen ka sèttong orèng, "Coba, tanya'aghi ka rombongan pedagang Syam bilâ abâliyâ. Mon abâliyâ, noro'a. Napa tojjhuwânna? Untuk ajhâr aghâma Nasoro. Akhèrra, subhanallah, è sa'at ampon èparèngè onèng, semma' ka bâktona langsung nyarè cara èbukka' buru noro' rombongan pedagang mangkat dâ' ka Syam. Sampè' dâ' ka Syam, nyarè orèng sè palèng alèm è dâlemmanna ulama Nasoro, sè palèng alèm tentang kètab Injil. Akhèrra dâteng, ajhâr. Ngabulâ, ajhâr. Tapè ternyata napa? Èpangghi'i orèng sè èdâtengngè ka'dinto, otabâ pendeta ghellâ' nèka rocè. Kadhi ponapa? Mapolong sandekka, mapolong sandekka kèng èkala' dhibi'. Akhèrra è sa'at sèdhâ, è sa'at matèna, ka'dinto èberri' kabhâr, "Oh, bâ'na rèya tao pendeta rèya. Rèya mapolong sandekka èkala' dhibi'. Coba tèngghu sèmpenanna rèya." Èbukka', ampon bânnya'. Bânnya' sèmpenanna, bânnya' emmassa ètèmbun. Tapè sabellumma sèdhâ ampon anu, ngatorraghi, "Kaulâ, mon empèyan matè, kaulâ harus ka ka'emma ajhâr aghâma Nasoro." "Oh, mon bâ'na, mon la tadâ' sèngko', bâ'na mangkat ka sèttong daerah neng Irak, manabi ta' kalèro Mosul. Bâ'na mangkat ka daerah jârèya, sarè, nyamana fulan." Mangkat. Marè ghânèka samè, è sa'at sabellum, apa, atanya, "Mon empèyan pon matè, kaulâ ajhârâ ka sèra polè?" Èpessennaghi, "Oh, mon nga' ghânèka, mon la sèngko' matè, bâ'na ajhâr ka fulan." Neng è daerah nga' tengnga'na antara Irak sareng Syam. Mangkat polè, matè, mangkat polè. Marè ghânèka, awasiat jhughân, "Mon kaulâ matè, kaulâ ajhârâ ka pasèra polè?" Atanya polè. "Kaulâ ajhârâ ka pasèra polè?" "Bâ'na mangkat ka daerah kakowasaanna Romawi." Mangkat polè. Sampè' è sa'at sè terakhir ka'dinto, sè kaempat, "Mon empèyan matè, kaulâ ajhârâ ka pasèra polè?" Pas èjâwâb, "Mon sèngko' matè, bâ'na entar ka daerah Arab, karna bâ'na bhâkal sampè' dâ' ka jhâmanna nabbhi akhir zaman. Sè dhiyâ èlahèrraghi neng è sèttong tempat bân hijrah dâ' ka tempat sè laènna. Èlahèrraghi neng è sèttong tempat sè penno kalabân bâto, èngghi è dâtto Mekkah. Bân bhâkal hijrah dâ' ka sèttong tempat sè antara tempat jârèya bânnya' ètombuwi kalabân korma." Nah, è sa'at sè terakhir ghellâ', Sayyidina Salman nèka sempat alako, saèngghâna hasèl lakona ka'dinto èkabelli onta sareng sapè. Akhèrra, è sa'at sèdhâ ka'dinto sè terakhir, maka Sayyidina Salman nèka nyarè orèng sè entara ka Arab. Nyarè orèng sè entara ka Arab. Ternyata, mangghi'i sèttong orèng mènta, "Kaulâ noro'a. Mon kaulâ èajhâk, empon, kakabbhi dhi'na kaulâ, ontana kaulâ, bu-buwânna kaulâ, kala' kabbhi, pon. Nèka ghântèna ongkossa." Akhèrra napa? Ampon èparèngaghi. Mangkat Sayyidina Salman. Sampè' dâ' ka daerah nyamana Darul Qura. Semma' dâ' ka Madinah. Semma' dâ' ka Madinah, è sa'at ternyata napa? Èlècèghi, è sa'at sampè' dâ' ka tempat ghânèka, justru Sayyidina Salman nèka èjhuwâl, èpadhâddhi budak. Èjhuwâl. Èjhuwâl, èpadhâddhi budak. È sa'at ampon èjhuwâl, ampon, pon dhâddhi budak. Èjhuwâl, ternyata pas èjhuwâl ka kaluwargana ghi' bâdâ bhâlâna. Orèng Madinah, saèngghâna èbhâkta ka Madinah. Rèngkes carèta sampè' è sa'at, napa nyamana, è sa'at Sayyidina Salman nèka teppa' ongghâ ka bhungkana korma. Ongghâ ka bhungkana korma, majikanna è bâbâ ngoca', "Iyâ, bâdâ sèttong orèng dâteng dâri Mekkah pas ngako nabbhi. Iyâ, dâteng ka enna', dâteng ka Madinah." Maka takerjhât Sayyidina Salman. Dâri takerjhâddhâ sampè' cora' labuwâ. Akhèrra toron Sayyidina Salman. Toron. Atanya, "Bâdâ napa? Sèra ka'dinto?" Ca'èpon majikanna, "Bâ'na jhâ' ro'-noro'. Jhâ' ro'-noro' bâ'na." Akhèrra, napa? Èsarè informasi sareng Sayyidina Salman, ternyata è sa'at ka'dinto Ghustè Rasulullah ampon sampè' dâ' ka Quba. Dâ' ka Quba sabellunna ka Madinah. Maka dâteng Sayyidina Salman. Karena èpessen bi' pendeta sè terakhir ghellâ' bahwa tandhâna Nabbhi akhir zaman ka'dinto, dia ta' narèma sandekka, tapè narèma hadiah. Maka Sayyidina Salman è sa'at ka'dinto nguji, ngetes, kadhi ponapa? Aparèng sandekka. Ka'dinto sandekkana bhâdhân kaulâ. Ternyata napa? Sareng Ghustè Rasulullah ètarèma. Tapè èbâgi ka sahabat sè laèn. Ta' èdhâ'âr sareng Ghustè Rasulullah. Nèka. Nah, sampè' akhèrra Ghustè Rasulullah nèka sampè' dâ' ka Madinah. È sa'at dâteng dâ' ka Madinah, dâteng polè Sayyidina Salman. Pas ngatorraghi Sayyidina Salman, "Ka'dinto hadiah dâri bhâdhân kaulâ." Manabi sè bâkto neng è Quba, sandekka. "Ka'dinto hadiah dâri bhâdhân kaulâ." È sa'at mator hadiah, maka ètarèma sareng Ghustè Rasulullah bân èdhâ'âr sareng Ghustè Rasulullah. Nèka tandhâ sè partama. Sè nomer duwâ', tandhâna bahwa neng è pondhâ'na ka'dinto bâdâ alamatun nubuwah, tandhâ kenabian. Nèka bâdâ tandhâ. Kadhi ponapa carana abuktèyaghi nèka? Nèka. Nèka kan untuk abuktèyaghi, nèka bhender napa bhunten nèka Nabbhi sè akhèrra, sèttong sa'at, è sa'at bâdâ sala sèttong sahabat ka'dinto sèdhâ, Ghustè Rasulullah dâteng dâ' ka Baqi. Sayyidina Salman nèka manggil dâ' ka Ghustè Rasulullah, assalam dâ' ka Ghustè Rasulullah. "Assalamualaikum." Lah, Ghustè Rasulullah nèka, akhlakka beliau, manabi èolok sareng sèttong orèng, ka'dinto mon atolè bânnè pèra' sèrana, tapè kalabân bhâdhânna. Nèka akhlakka Ghustè Rasulullah. Sèra bhâi, ko na'-kana' kènè', ko orèng towa, ko sèra bhâi. Mon èolok ka'dinto bânnè pèra' sèrana, tapè kalabân bhâdhânna, ngormat Ghustè Rasulullah. Akhèrra napa? Atolè Ghustè Rasulullah. È sa'at atolè, langsung Sayyidina Salman nèka ngabâs ka budiyânna, mè' polè ètangalè'è. È sa'at ka'dinto Ghustè Rasulullah paham. Èpatangalè'è sareng Ghustè Rasulullah. Nampa' alamatun nubuwah ka'dinto. Èngghi. Maka è sa'at ka'dinto langsung Sayyidina Salman ka'dinto langsung aghelluk dâ' ka Ghustè Rasulullah, bân nyèyom dâ' ka Ghustè Rasulullah. È sa'at ka'dinto langsung iman dâ' ka Ghustè Rasulullah. Bân nyarèta'aghi, carètana, "Ya Rasulullah, bhâdhân kaulâ nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka." Maka Ghustè Rasulullah adhâbu, "Mon nga' jârèya bâ'na carèta'aghi carètana bâ'na dâ' ka sè laèn." Maka nèka, dhâddhi èstona èsebbhuttaghi ampon. Cuman, napa? Orèng-orèng Yahudi nèka sareng orèng-orèng Nasara ta' endâ' iman. Aponapa ta' endâ' iman? Baghyan. Karena hasad. Èngghi. Hasad, hasud. Aponapa hasud? Karena mereka ngarep nabbhi akhir zaman ka'dinto dâri kelompo'na mereka. Orèng Yahudi ngarep bahwa nabbhi akhir zaman dâri golonganna mereka. Anapa? Karena sabâb nabbhi-nabbhi, èngghi, Nabbhi Allah Ibrahim ka'dinto aghâdhuwân pottra duwâ'ân. Nabbhi Allah sèra? Ishak sareng Nabbhi Allah Ismail. Dâri Ishak andi' pottra Yakub, dâri Yakub Yusuf, Bunyamin. Èngghi. Terros sè tarètan sè 10, 12. Terros èngghi, nèka nabbhi, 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 nabbhi. Sementara dâri Nabbhi Ismail, sobung nabbhi. Sobung nabbhi. Loh, sehingga napa? Mereka berharap bahwa nabbhi sè penutup, nabbhi sè terakhir dâri na' potona Nabbhi Allah Ishak alaihissalam. Tapè ternyata Allah madhâddhi nabbhi sè terakhir ka'dinto, èngghi ka'dinto dâri Ghustè, dâri katoronanna Nabbhi Allah Ismail. Nèka sè partama, hasad. Sè nomer duwâ' napa? Karena mereka tako' napa sè èkaandi' bi' mereka dâri urusan dhunnya, dâri jizyah, dâri ghellâ' sandhekka, dâri upeti, dâri penghormatan. Ka'dinto èlang. Dhâddhi mereka tako', napa sè èkaollè? Oh, mon iman, mon pas ngakonè, kakabbhi pastè beriman. Napa sè èkaollè? Adâ' pon. Nèka, mèlana panyakè'na orèng alim nèka, panyakè'na orèng alim nèka, al-hirs. "Al-hirsu yuzilul hikmah min qulubil ulama," dhâbuna hukama. "Al-hirsu yuzilul hikmah min qulubil ulama." Sifat rakus nèka maèlang hikmah. Hikmah ka'dinto pengamalan daripada ilmu, min qulubil ulama, dâri atèna ulama. Ècarèta'aghi bâdâ sèttong syab, bâdâ sèttong orèng pemuda nèka, nèka, bâdâ sèttong pemuda nèka ampon hafal 80 kothak kètab. Kètab, 80 kothak. Onèng kothak. Mon ra-kèra sakothak èssè sanapa kètab? Mon mangkèn, mon 80, angghep pon ngala' sakonè'na 20 misalkan, 20 kètab. 20 kalè 80, sanapa? Hah? 100? Hah? 1.600 kètab. 1.600 kètab. Sè kita hafal bârâmpa? Lu nèka hafal 80 kètab. Tapè napa? Lam yanfa'hu ilmu. Ta' manfaat ilmuna. Saèngghâna Allah aparèng onèng dâ' ka nabbhi sè bâdâ, koca' ka pemuda jârèya, ta' bhâkal amanfaat, ngghi, ta' bhâkal amanfaat ilmu sè èkaandi' kajhâbhâna kalabân tello' parkara. Sè partama, "Alla tuhibbud dunya, fa innahu laisa bidaril mu'minin." Partama, jhâ' cinta dâ' ka dhunnya karna jârèya bânnè tempatta orèng mukmin. Lagi. Sabâb mon orèng cinta dâ' ka dhunnya adâ' èlang hikmah daripada ilmu. Bânnè ilmuna. Ilmuna bi' nyaman. Hafal ilmuna. Ghi bisa. Tapè hikmah, pengamalan daripada ilmu. Jadi nèka, ulama-ulama Bani Israil, mereka tako'. Onèng, paham, yakin. Saèngghâna sampè' è dâlem sabâgiyân ulama tafsir, nafsèrè è dâlemmanna ayat è dâlemmanna Al-Qur'an, "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab." Apakah kalian nyoro manossa bil birri, dengan kebaikan, wa tansawna anfusakum, dan kalian melupakan kepada diri kalian, wa antum tatlunal kitab, sementara kalian membaca Alkitab. Ka'dinto, ayat ka'dinto, dhâbuna sabâgiyân ulama tafsir, ajhellassaghi tentang kabâdâ'ânna rahib-rahib otabâ pendeta-pendeta Yahudi, pendeta-pendeta Nasara otabâ rahib-rahib Yahudi sè mon bâdâ dâri kaluwargana sè iman dâ' ka Ghustè Rasulullah. Mereka ngoca', "Bâ'na papagghun neng è dâlem aghâmana Muhammad, karna jârèya aghâma sè teppa'." Nyoro untuk pagghun, sementara abâ'na tadâ' iman. Anapa ma' tadâ' iman? Karna tako' èlang napa sè èkaandi', sè èkaollè. Nèka. Nèka sè partama. Ghi lagi. "Alla tuhibbun fa innaha laisa bidaril mu'minin. Wa alla tusahibu syaitan fa innahu laisa bisahibil mu'min." Sè nomer dua, jhâ' akanca bi' sètan karna sètan jârèya bânnè kancana orèng mukmin. Sè nomer tello', jhâ' dhalim otabâ kaniaja dâ' ka orèng laèn karna jârèya bânnè sifatta orèng mukmin. Nèka tello' untuk dhâddhi jhâlân ngaollè ilmu sè amanfaat. Dhâddhi, nèka pangajhârân, nèka Ghustè Rasulullah. Nèka, dhâddhi Ghustè Rasulullah sabellunna èotos, èstona ahlul kitab ampon onèng sifatta Ghustè Rasulullah, segala sesuatu sè hubunganna kalabân Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka pon kol 9 saparapat, malar moghâ dhâddhiyâ manfaat. Insyaallah èterrossaghi è pertemuan Mau marè tellasan. Tahtim kan ki anu. Bib Mus. Oh, sudah kita. Insyaallah terrosanna jâgâ'ân Syawal. Malar moghâ dhâddhiyâ manfaat, dhâddhiyâ tambâna semma'na bân kennalla bân cintana kita dâ' ka Ghustè Rasulullah, dhâddhiyâ tambâna kowatta hubungan kita sareng Ghustè Rasulullah, bân dhâddhiyâ tambâna kowatta Allah aparèng rahmat dâ' ka bâdân kaulâ, bân dhâddhi tambâna semma'na kita untuk ngaollè parhatèyan bân kacintaan Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadza ma aqulu lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.